Dim o dosbarth mwyaf yn yr adran B, mae rhaid gweud, rhyw 7 wedi entro. A dim ond un sydd ddim wedi troi lan yma. Mae'r safon yn gryf. Oedran bach caled i baratoi Ebol 2 flwydd i ddod i'r cylch yn y sioe frenhinol. Eiddo Tracy Clark. Glenchid Fair Design. Adeg Pirate ac allan o Glen Ucht. Glen Ferry Charm, fel wyt ti'n gweud. Y diwetha i ddod tu flaen i'r beirniad, Stephen Howard. Yn y dosbarth hyn. Cyn iddo fe fynd ymlaen i benderfynu y gorau o'r ebolion 2 flwydd. Felly 6 yn y dosbarth yma, 7 wedi cofrestru. Felly dyma dosbarth, fel ys i sôn, un o'r mwyaf anodd i baratoi gyfer. Mae'r ebolion yma yn eithafedu, wrth gwrs maen nhw'n gallu bod yn dipyn o sialens ar y degau. Yn aml iawn i ni gweld nhw'n cael amser bant pan maen nhw'n ddwy, felly dyna o bosib yw'r rheswm bod y nifer yn llai yn y dosbarth. Ie, wir. A dyma ni ar hyn o bryd. Ar y brig, ceffil melyn, Moel View Thunderstruck. Ac yn ail, Cadlan Valley Masterpiece. Ac yn drydydd, Wal Seca, Moel Garnedd Mabon, wrth gwrs, yn dwylo Colin Tibby ar y wasgod air. Stephen, neu gwaith digon taclus. Dyw e ddim yn wasto a lot o amser fel o'n i'n gweud yng nghanharach. A mae'n disgwyl i fi bod y penderfyniad wedi wneud. Mae'r steward yn cael tyma bach o drafod yma. Mas yn o to i'r beirniad gael cymharu i fod yn sicr. Wy'n hoff iawn a hala nhw mas am sy'n beirniadu, ti'n cael tyma bach o bellter. Ie, ti'n gallu cymharu nhw'n cerdded wedyn a gweld nhw, cymharu nhw ar ei ochr. Wrth gwrs, i dyn fel Stephen Howard, y beirniad sydd yn brofiadol iawn yn magu cyffylau rhan fryd o dan gyfrwy a cyffylau o dan gyfrwy dim ond y Cymraeg mae fe'n cadw. Wedyn ni ar hyn o bryd bydd y cerdded yn holl bwysig. Bydd e moyn gweld bod y ceffil yn gallu bennu'r dosbarth yn cerdded mor dda a dath e mewn. Ond ie, mae'n disgwyl fel bod Moel View Thunderstruck i Taylor Jones's wedi cael ei ddewis i ddod yn ôl i'r brig ac fyd yr ail fyd. Cadlan Valley Masterpiece, eiddo Hayley Grota o Frydfa Cadlan Valley. A wy'n gweld y trydydd yn dod fyd yn ôl i'r spot bach trydydd. A dyna oedd Moel Garnedd Mabon. So dyma ni, y 3 cyntaf yn y dosbarth. Ebol 2 flwydd. Gyda'r Merlod Cymreig adran B, yr ebolion 2 flwydd oed sydd yn y cylch ar hyn o bryd. Mr Robert Jones, gyda Moel View Thunderstruck sydd ar y brig ar hyn o bryd. Y beirniad Mr Stephen Howard. Dyw'r heb i diosg eto, ond dwi'n meddwl fydd gyda ni ganlyniad mewn eiliadau. Felly'r ceffil, i'r ebol melyn, sy'n hawlio'r dydd ar hyn o bryd, wedi cadw i le ar frig y rhes. Ydy, Stephen wedi cadw popeth yn ei drefen, fel oedd, ar y dewis cynta. Fel nath yn y dosbarth cynt. Dyma ni,
yr het wedi diosg. A'r beirniad, Mr Stephen Howard yn cyflwyno'r wobr gynta i Robert Jones, moel fyw Thunderstruck. Yn ail wedyn, Hayley Crowter, Cadam Valley Masterpiece ar ebol Palomino, ac yn drydydd, Mr Colin Tibby yn ymddangos ar ran Taylor Williams's moel garnedd Mabon. Ond diwrnod Robert Jones yw I heddi, brydfa moel fyw yng Ngogledd Cymru, a moel fyw Thunderstruck yn mynd ar dosbarth yr ebolion 2 flwydd, gyda'r Merlod Cymreig adran B. Mae'r teulu hyn yn magu yr adran am farchogaeth, a maen nhw'n boblogaidd iawn o dan gyfrwy yn gwerthu nhw ac yn ennill o dan gyfrwy, a dyna beth yw'r adran B, wrth gwrs, wedi cael ei magu am y marchogaeth y gwaith ni yn sicr. A mae hwn yn batrwn, wrth gwrs, sy'n mynd I ddilyn. Yn y llwyddiant na wedyn ni, os na fe geiff ei aros fel ebol I ddefnyddio fel march mewn amser. A.L. Williams is moel gartner Mabon. Fourth prize this morning goes to 454, and that's Becky Danks Kennish is Cadlan Valley Invictus. A dyma ni, yn y sydd, ebol gore 2 flwydd yn y sioe frenhinol blwyddyn hyn. Robert Jones, brydfa moel fyw. A'r gore o'r ebol 2 flwydd, moel fyw Thunderstruck. And sixth prize going to 453, and that's Tracy Clark's Glenich Fair Design. Felly, llongyfarchiadau mawr I chi. Many congratulations to you all. Class 35 is sponsored by Mr J.H. Jones. Wel, wy'n digwydd nabod y dyn, yr ŵr bonheddig yma yn dda iawn, Mr Richard Jones, o brydfa moel fyw llongyfarchiadau mawr I ti, Richard. Diolch yn fawr. Ti mas o wynt fyna? Diolch. Wel, gwedwch ychydig wrthon ni am hanes y geffil yma I dad, a'i dad ci os gwelwch yna, achos fi sy'n nawr yn berchen y dad ci. Bacw wedi fagu. Mae daido gen ti, Prince Charming a'i dad o yma. Y ddoi wedi ennill yn yr cylch yma yn y sioe frenhinol. Mae Moonstruck a Prince Charming wedi ennill y sioe frenhinol, a nawr yr wyr. Moonstruck yn champion bryd yma llyn adau. A Prince Charming, diolch yn fawr. Pyd yn ngofio Prince Charming, fyd? Donci dyna, ynddo. Mae rich moel fyw. Wel, llongyfarchiadau, fi methu aros I weld ti'n rhedeg rhwng y cylch na unwaith yn rhagor, jyst I fi gael gweld ti allan o wynt. Llongyfarchiadau I ti.